Karbi Farmers Association, TDP amepho Avinash Ronghang lapen Super Dancer 4 winner Florina Gogoi aphan manpeng pen kangthum karni lapen karcho asai kedengpon. Karbi Peace Accord Clause number 2.3 aputhak sodak pen kachesong pura APHLC Singhason ahavar Disobai arat atum kachesong asai kedengpon. Karbi Kurpho Amei, KCS, KFS atum chingrumpet pen Ru Rangsina Sarpo athan athili along kethok kejir kapaledam. All Party Hills Leaders Conference Ratchari asong thurpaksi Inglongpho mate Singhason ahavar Disobai along ta Peace Accord mate Karbi Monsam Lamdon kachetok Clause number 2.3 aputhak sodak pen kekham kedun thekji aphan ingtangkring pen kachesong asai kedengpon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang kejapon Chiti niphai phli arni KLNLF, KPLTM, KPLTR, KPLTW pen chenglok PDCK mate risim kangtang ke-ot song throk atum lapen Assam Government lapen Central Government angbong New Delhi along Karbi Monsam alamdon mate Karbi Peace Accord amen pen alamdon kachetok Clause number 2.3 angdeng along ketok ang 10 seat open for all category mate India adetpi angkang kedo-an akhei atum aphanta Karbi Anglong Autonomous Council along inghoi kangnidun longji avarsai inghoi kep mate 10 seat apharman inghap ingpu plinsi tovar thovanglo pu lamdon along ketok pondet ajok Karbi Anglong kaphere meme lapen kevirdetji ang ang dokok theklongsi Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong amede kangthur ponbom apor ahut Inglongpho mate Singhason ahavar Disobai along ta All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC patirpi ponsi ke-ongdung arat chingrumsi me thengtom armu chejeng ingtangrak pen kachesong asai kedengpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang monsam lapen kachingthur mate Peace and Development amen pen rat amepi alongtin alamthe kejai ateng ke Karbi Peace Accord Clause number 2.3 angdeng along ketok 10 seat open for all aputhak kaphere nangji thangnat ta ave. Athe 10 seat along ta Karbi mate ST atum ta election thurdun longji pu aputhak CEM aphan APHLC asong atum ahin pen lamthe karjupon lapu henlo. Kechengsi karju alamthe pu henlo. Kedamtang election ahut Kopili constituency along ta Karbi mate ST atum ta election thurdunlo. Bonta Pawan Kumar Rai hairong pipotlo. Adunthu karjuthu alamthe Bokajan constituency along ta M Dhekial Phukan si hairong pipotlo. Lapen kethom karjuthu abangke pu henlo. Deopani constituency along ta Mukut Mahanta si hairong pipotlo. Lapen phli angdeng karjuthu alamthe lapu henlo. Langhin constituency along ta Karbi hai unjima. Lapen pho angdeng karju alamthe pu henlo. Dhansiri constituency along ta Karbi candidate hailoma. 10 seat open for all jongsi implement det aphi tangte arnisi ma arnisi ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi kangniji ke komatne Chauhan, komatne Das, Sharma, Chaudhary, Chakrabarty, Mohammad Alauddin si Karbi Anglong Autonomous Council CEM nangmanvekpo puta All Party Hills Leaders Conference asong japo atum lamthe jaipon. Labangso amei along Singhason APHLC akongchunbang Babu Tisso, meiphu Deuri Terang, dunmeiphu Bhopen Killing, pachethangchunbang Rensing Terang, APHLC Singhason Youth Wing ameiphu Elwin K Ap, APHLC Tiripi amei dunmeiphu Rajesh Tisso, dihinchunbang Rajen Timung, APHLC Diphu LAC ameiphu Deuri Teron, dihinchunbang Anthony Timung, Langpher constituency APHLC ameiphu Kong Rongpi, chunbang Komol Inghi lapen Disobai ahavar ke-ongdung cheroktok lapen thekreset arat chetongdunsi ardi dojot ingsamjin pen mei pachunponlo. Arni kangsam kardom pajirlo, kachesong kardom. La pini ilitum kopi apotsi ladak Singhason constituency, dak Disobai along ilitum labangso methengtom pen kachesong labangso sai kedeng nangkok abangke kadokave ta chinilo. Kedamtang September phli arni, tarik phli arni song throk atum kachetok Central Government along dam pen alangtum Karbi Anglong apharman aphan labangso monsam amen pen la lo kachetok la seat kep abang bang khai phan de labangso pen kopi duk pini protest nangkoklo. Lasi labangso pini kachesong abangke dak chot kalilo. Karbi Anglong angkang a constituency tin along ta chesong bang bonglo. Lasi ilitum mo labangso a clause 2.3 kechokche pen apot ilitum chesong nangkoklo. Lasi labangso kepachokche ke Non kedobom BJP ruling government atum kechokche pen apot. Inga ahin pen kipudam kangtung alamthe ke lahelo. Non song throk atum aphanta pupe mane pungtung duklo non abang ke di. Song throk atum ke non ke ipe koson lapu po ho, BJP a-party lo. Lapen song throk atum amei aphu ke Tuliram Ronghang ma puta non ke ilitum matha meme lo. Di. Lasi aphoi aphoi Sixth Schedule ke ta pur ak pen song throk atum aphan kethan kepare nelitum kadokave rong arat atum lapu-an kachini dam le. Song throk atum kopisi la-an kachiniderlo. Kachinider pu alamthe abang ke si 26 aphrang ke open for all pusi kipu. Are Sixth Schedule pu tangdetlo ke mate. Sixth Schedule ke dak Bongali Bihari aphan konane Muslim aphan ave pu than tangdaklo ke di. La-an ta latum non pudai si kachinider lang. Halatum asong throk atum amei aphu ke Tuliram Ronghang lo, lapen latum accord a-sign abang ke Tuliram Ronghang pen Himanta lo ma pu meme. Himanta pen latum si signature kori dun mati di. Lasi song throk atum ke non abang ke hala party si luthu choklo, BJP a-party si di ma pulo. Lasi alangtum ke kipudam nangkok athe abang ke pi apot ma pulo tangte along along a-meeting along je peace and development rally pu kipu along ke koson la seat capture kethan ahok ta ave, Karbi akhei aphan kesung ave pu aphrang ke bangkethom MAC. Non alangtum vanthulo anke bangkep, bangkrekethom. Lapulo ke di. Sonsi nang plus bomlo ke. Non ke itum minister ta, HAD minister ta, Jugen Mohan pon-etlo. Ponchet, ponchet na. Latum aphan ke kethan aling ta kroi. Ma pulo di la non ke dobom aphan ta ther hai lang lapusi keklem. Nelitum ke bihek pusita nelitum akhei aphansi chesong pamelo di ma pulo. Lasi seat non kedotang 26 ke ning aklong pen nanglitum song throk atum chibi tha. Lake open for all kali aphrang mata. Sixth Schedule pusi tok anglo. Lasi angko ningthi isi kechibi thu nangke Sixth Schedule ke dak ke Muslim ta avelo, Bihari ta avelo, Bongali ta avelo, konane a-Punjabi ta avelo. Lake inglong arat pulote Kuki, Karbi pen chenglok, Dimasa, Garo, inglong akhei an aphan. Lasi hala Sixth Schedule pu-an nanglitum chinidam sita choklo. Non abang ke lasonsi ulta ulta si campaign thurong di. Lapu dak alangtum ticket chepalong aphansi kam klem are ke di. Lasi nelitum alanglitum aphan ta chiningrilo. Nanglitum aphan ethe alam alangtum aphan neli karju kangtung ke lelo. La-an Sixth Schedule alam nelitum alanglitum aphan thandet pen aphi ta alanglitum isi ke kelure apotlo ma, ma kaphere apotlo ma, mante nelitum inglong aso aphansi nangkahoturlo ma. Sonthom alam neli youth hoi amei aphu pen alangtum aphan karju, song throk atum aphan karju kangtung ke lahelo. Alangtum kelusi kelurelo ma, kaphere tong kapherelo ma, mante nelitum inglong aso aphansi hoturlo ma. Di. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Karbi Farmers Association, Tiripi Amei ameiphu Avinash Ronghang aphan lapen Super Dancer 4 winner Florina Gogoi aphan karcho asai kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium along pini Phre niphai 25 arni kangsam porphai 3 apor malom pen Nilip Democratic Forum atum ahin pen patirpi ponsi ongdung arat mate 404 sose arat atum chetong pen karcho asai kedengpon. Neli keduk kesung le phonang sita khei apharman lapen Karbi Anglong akeduk akesung apharman along ke chesong pibomji kaiketa aphi chiruire pusi mei along Avinash Ronghang kanengjepon. Pini manpeng pen kangthum karni lapen karcho amei kacharipon abang Nilip Democratic Forum ameiphu Bilison Terang, Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF akongchunbang Benting Terang ahin pen karcho ajai mek pachinipon lapen alohi kapachinipon abang Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF lamjai sarpo Sujit Timung ahin pensi kachetongdun alohi atum aphan man kedo Karbi apoho pen archoponlo. Pini bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake song 24 Chief Convener Roton Terang, song 24 lamjai sarpo Litson Rongphar, Nilip Karbi Rong Asar Amei ameiphu Bidu Bey, Nilip Karbi Farmers Association ameiphu Bikrom Tokbi, Rong Asar, Sorkari Gaonbura mate Gaon Pradhan atum chetongdun. Pini labangso amei along Super Dancer Chapter 4 kehaidun abangpi arta ningkan throksi lo kacharli angdeng ke ingdeng hini angdengsi charlibomlang. Bihek penta lo kacharli ahin anparta kaprek kelun kekan anat aning kehang a-oso pusi Florina Gogoi api apo atum chethanpon. Florina Gogoi aphan phaponsi Nilip ahavar lapen Karbi Anglong non kethurmi osomar atum kelun kekan anatthu chepaduk krup pulotangte kemang chunji pu kapachiniji aphan rat angno paklangponlo. Pini Karbi Farmers Association TDP amei ameiphu Avinash Ronghang lapen Super Dancer Chapter 4 kehaidun abangpi Florina Gogoi aphan manpeng pen kangthum karni lapen karcho amei along Karbi Farmers Association arotin penta mate Nambor Karbi Farmers Association aro Koilamati, Tokolangso, Panjan, Borpung, Sarihuti, Chokihola, Sotiona kadokave Nilip Karbi Farmers Association aro ro 17 atum chetongdun. Lapen anparta bang 414 sose arat atum chetongdunsi ali racham pen mesen pen mei pachunponlo. Nelitum ahoklo, Karbi akhei aphan isi kangting anat nangkejapon la Team Karbi Anglong. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jose ahokpet khei aphan si thekthe binong lo pulote, alangtum hem dokli mo, Karbi Anglong Autonomous Council kedong nami a-ot masi avelo alanglitum, lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, lapen rat aphan kachiningri kangtung ke lalo, itum ahokpet asongja, ahokpet khei aphan kachinghon asongja, khei longri aphan kachinghon asongja aphansi, itum non kevangji apor ahut, itum kepangthek nangji apor. Lasi kadokave aphan sitame neli nanglitum Karbi Anglong arat aphan, lapen itum arat aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke lalo, jasemet nelitum akhei lapen longri si pathi nangji, itum party le pathi nangji kali, lasi kadokave aphan sitame neli dak pensi neli chiningrilo. Team Karbi Anglong atum aphan karju ta lalo, ke alangtum jose ahokpet khei aphan jen thelo pulote arpu pen sun lapot, lapen alanglitum khei aphan kepavir akam abang keklem abang ington nang. Ante sir nangliphan nang arjulang nangli, la kachesong pen nangli, kekham khedun pen nangli hem kangsam chip beng nangkoklo, nangli hem kangsam dam nangkok lasi nangli bail pensi kejok ma, koson pensi nangli kejok labangso aputhak nangli thanji ma? Neliphan hem kangsam nangbengchok pen ke neli ke ahokpet kamanghu asonsi dolo, athe ne kopisi klem chokche ma neli charju alamlo. Athe neliphan nangbengchok aphi neliphan hadak mo pen pulo. Ahok he alam do alamsi neliphan nangpabonlo. Fabricated pulo, IPC laso IPC neliphan nangpabonlo. Laso nangpabondet pen neliphan ha district jail nangposi neliphan bi 30 sose neliphan nangbilo hadak. Hadak nangbi ahutsi neli Guwahati High Court pen neli bail pensi kevanglo. Neli case kejut kali. Neli khei ajoine, longri ajoine neliphan jail nangthaplo, nening dukde. Seta rat nelong do, Karbi Anglong arat, Nilip arat, lapen angkangpi arat neliphan nangchinghon do ajoine pini neliphan dak Nilip along labangso arni keme pen neliphan nangdeng apot alanglitum dak Nilip arat aphan, lapen ke India angkangpi along chethang pluk, Chapter 4, kiba hala, Super Dancer labangso winner Florina Gogoi dak Nilip aphan kevang apot sitame alanglitum aphan chorolo, lapen Nilip arat ke-ongdung pen pini labangso arni keme paman apot sitame alangtum aphan choro. Ante labangso nangli non kevangji labangso Karbi Anglong lapen Nilip ahavar aphan nangli isi nangli kemangpon kopi asonsi dolo sir? Oh, jasemet kemang alam abang neli kedam non amat ke neli thangta comment un-elang, laso aputhak sitame chuhet ta neli ningjelo. Jasemet neli kheti klem apharman, sai katiki atum apharman, sai katiki atum kachingthur apharman, asomar atum apharman, jasemet itum non scientifically kosonsi itum kheti klem atum kosonsi kachingthurdun nangji ma, keklemdun nangji ma, halaso aphansi nelitum asong abang ke, Karbi Sai Chutika asong abangsi neli, laso asongsi chepahemphu bon apotsi neli sai katiki atum aphansi non amat keklem bon nang. Kevangjilang kopine jongsi do pute nanglitum aphan ke neli, nanglitum aphan nangpachiniji, ahokpet jongsi nelitum akenang dokok pulote nanglitum aphan lasosi neli nangpachini. Choro sir. Pini labangso amei aphan chongbong pina ulong ide tahai chong aphi COVID-19 ajoine, corona keso kangkang kechak pilo labangso amei pini lapu menmen amatsi ingkoi nangkokpo, thana pen itum aphan permission pilo, thana pen itum aphan information ai pilo, non non labangso amei pidit nangpo pusi itum information pilo, lasi ingkoi ide non nangtum kadokave aphan pini Super Dancer Chapter 4 Florina Gogoi nangtum kali phan kepan theklong depo, lasi pini labangso amei lapu-ansi. Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar lapen Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live. Nijang Karbi Kurpho Amei mate thihek pen KKA lapen Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong lapen Karbi Film Society thihek pen KFS atum chingrumpet pen Phu Rangsina Sarpo athan thili along kethok kejir kapaledam. Hacheng Urti Thavi-o, ili Sumsi So Karbi aso, kave lunlam pen tomo, koibeng koibeng pusi hangjo, ha bang kona mana aso, do bang alun lam tomo, bang iru Rangsina Sarpo, ha songsar pen tang nangjinso, si bang songsar pen nanglo, bang nangdo Telehor Langso. Pini arni anta Karbi Kurpho arat do-an atum Rangsina Sarpo puke chethan hur sita iphu Rangsina Sarpo konatsi kedo ma pu kachinine atum dolang lasi. Pini Phre niphai 25 arni Karbi Kurpho Amei mate thihek pen KKA abitung lapen Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong lapen Karbi Film Society mate thihek pen KFS atum chingrumpet pen iru Rangsina Sarpo athan thili along kethok kejir kapaledam. Kethok kejir kapale pon ateng ke ningkan vangphak, ningkan vangchor Karbi Kurpho arat do-an ke rengdok rengni pen dome thakmeji pusi vokan vomut ateng pen kuru kotang atum than pachini pon. Labangso kethok kejir mate bangso amei along ardi dojot pen Nijang Karbi Kurpho Amei KKA ameiphu Sir Doctor Mahabishnu Tokbi ahin pen patirpi pon amei along KKA akongchunbang Sir Boleswar Hanse lapen Karbi Cultural Society, Karbi Film Society, tiripi amei dun meiphu Sir Member Terang lapen ongdung klembangphu bangphi rat ongdung pen ardi dojot pen ingsamjin pen mei pachun ponlo. Nijang Karbi Anglong Hamren pen Bronson Terang report, Biswanath Karbi Live.